Si Keprek sama si Gaper. Tenang Bang Bose, kebun kelapa. Iya. Budak biji kelam semua. Makasih. Keprek. Si Keprek itu kan Keprek. Iya. Bagus. Kata gua kalau udah biji kelam semua. Iya. Pojok kampung sawah. Iya. Udah biji kelam semua. Di pojok tuh. Pojok tuh. Yang dekat rumah si Tamat kan. Iya. Lu tahu aja lo. Si Gaper. Bang, kampung ujung. Udah beres Bang semua. Iya. Yang sakit mata, sakit belek. Sakit matanya makin disebutin. Ramja. Yang di ujung tuh. Yang kampung ujung. Oh iya, yang dekat rumah Yasin. Nah, lu tahuan aja, Dok. Begitu kiran jorok, Dok. Iya. Gua udah unggul, udah menyan gua, Dok. Udah sakandutan lu gua. Waduh, bener. Untuk menyan tuh, gua belum dia sampai gua. Iya. Dung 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 dung. Nyolok semua. Nyolok semua kata gua ini. Iya. Begitu hitung-hitungan, Dok. Iya. Buset. Cuma dua orang yang nyolok gua. Kurang ajar kata gua si Keprek. Aduh. Bisa dipercaya tuh si Yasin Tamat tuh. Nih gua bawa bini, Dok. Iya. Waduh, bawa bini juga ya. Gua pindah dah, gua ngungsi ke hutan Garut. Saking jengkel. Saking jengkel, malu, malu, gua buat kerusuhan. Tuh. Di mana kampung, di mana daerah, gua buat kerusuhan. Buat onar. Gua pengen tahu Bang Kilap dengan saudaranya. Mampu nggak meredam? Mampu nggak dia? Kalau gua sudah bisa aja gua mah. Iya. Kalau gua jadi lurah loh. Iya. Di sono ada janda gua kawin. Di sono ada janda gua kawin. Bakal tahun lagi lah mertua gua semua yang nyolok. Bahaya. Tapi buset nggak kepilih-pilih aja nih, Pak. Waduh, bini gua setia dok, biar begini juga. Iya. Rokaya, Neng. Waduh. Ini Neng. Bini gua dok. Iya. Si Rokaya. Iya. Setia dia sama gua. Wah, itu namanya juga, iya. Gua mah inget sama olahannya doang legit. Bang Rokaya. Nih, lo kenal lo bini gua, si Rokaya. Oh iya. Boleh perebut gua ini dapat sama dia. Perebut ke juara ya? Boleh perebut gua sama wali kota. Sama kucing garong. Mau hilang ngambeknya. Katain perebut sama kucing garong. Oh, bini gua ini doang doi. Ongkengannya doang. Legit kayak dodol Ciledug. Jangan dikatain dodol. Lah dodol paling mahal. Orang Betawi mah bukan begitu dok. Betul. Buset, gua kawin sama dia dok malam pertama. Wah, kenapa? Gua minum erek tuduh. Aduh. Irek gua minum tuduh. Iya. Anggapan gua ini kata gua senjata gua pakai. Begitu gua minum tuduh kepulesan pagi-pagi. Tuh erek sampai. Aduh iya saya mau udah nyiapin aja Bang pakai kain sarung tinggal boy. Emang apa di boy? Tujuh diminum irek tujuh. Tujuh. Pulesan jadinya. Oh pulesan batuk-batuk. Sampai kontekrong. Iya. Kong. Ya Bang. Coba ya. Ayo Bang. Ya ilah omongannya doang yang lemes. Aduh. Apa no? Diam. Tuh gua ketekin. Ini gua bikin anak ini dok. Iya. Kalau orang-orang kan malam Jumat, malam Iya. Senin. Gua malam Senin, malam Selasa, malam Rebo, Iya. malam Kamis gua mbak terus. Aku iya saya bapak pada mengon sih. Abang mah enak saya ngerasain. Waduh, seminggu belum baik Bang. Waduh mulutnya. Waduh. Bang. Apa nong? Beliin kalung Bang. Kalung? Udah gatel ini udah berapa tahun belum pakai kalung. Tenang. Nanti gua minta sama Bapak Lurah Haji Maskota. Emang bang? Iya, dia mau orang baik bijaksana dia dah. Baik bijaksana. Sama Bapak Kusnadi tuh. Yang gede bang. Yang gede. Yang kayak rantai kapal dong. Gua beliin ntar yang 24 karat. Iya. Gua 24 karat tau, lu tahu dong? Iya, Mas Murni. Mas Murni 24 karat. Iya. Masa hilang dia karatnya. Itu mau datang. Gua mah inget nemblehnya doang bini gua bibirnya dia tuh. Kata Bapak Mandor Jendol, ih, si bosnya bini cantik banget katanya. Nong, udah masak belum? Belum. Belum. Ini hari si belum, itu anak nangis lu, gua tamparin juga tuh. Minta pulang. Oh, minta pulang. Kita diutang nyamuk doang. Nyamuknya bawa-bawa celuri. Aduh. Ilok nyamuk bawa celuri. Iya, digigit digigit sama dia. Udah digigit, anak kecil buat abokin juga nih anak. Ini akibat bikin kebanyakan ini. Malam Senin, Selasa, Rabu, ini kita tawa dulu. Mau digendong sama bapak mah bau perengus. Waduh, semua bikin aku kedoker-kedoker mau digampar sama abang. Jalannya kayak nungging-nungging gitu.